Hello, golte ho, tu jingkah pha, nabonun jingkah pha. Tu jingkah a ina seikhom diu chu ahile, jan hi ina sei teniu. Athing hin atam nan avom pel ding akimu jou poi. Chule anina, athi lou itan tin ahing in nang iding nati ding ham, chuteni in sei ding hin tin tun, akhatna ana pan u hitin. Athing hin atam nan avom pel ding akimu jou poi ti hi. Ako, a meaning isei masang uvin hiche athuchang pa joh hi explain hin bol masang kate. Hiche masang laiya pel iti le ahelou khangthah jong itam mai thei hin tin. Pel kiti hi masang laiya thang jat khat ahin, joi mun tin, mol ham ahilouva le dam ham, dam kom ham tah khu kiting ji ahi, hiche chu amun amun a joi kot kihong ahi, hilai joi kot na chu pel kikam hin thinglung. Hilai a hi vompel hin ti teng le vompi ding tina hin, vompi chu sa len tah ahi jeh in, hiche vompi khetna ding, vompi hin that jou ding thing chu alen kimoh mu jou lou hin na. Sa dang dang chu ahile chun thing neocha cha jong chun akhet lih jou ding, hinla vompi hi teng le chun sa len ahi jeh in, ama ding chu thing len tah mong mong hung ngai ding hin, hiche vompi matna ding a chu. Hia chu athing in atam nan avom pel ding akimu jou poi tia hung kisei hin. Hilai a meaning tun ako daga sei ta di leu hen. Nungah, lhangpi in nungah numei chungthun ga sei leu hen. Numei atam nan, nungah in atam nan hinla, eima ji dinga ihol a ahile, ida deidan tah akimu jou poi tina ahin. Alim mel ahin, alet aneo, asan dan, avo so, avom angou, ahilouva le ipi ipi aumchan chonchan ho jouse, eima deidan tah in hol a le, eima deidan akimu jou poi tina a. Nungah in atam nan, hinla ji ding iti teng le kimu jou poi. Chutoh, athing in atam nan avom pel ding akimu jou poi tina hi. Ahilchet dang jong mun dang dang a jong jah thei ahi, hilai a chu ihet thei ding pen a kahin jah hin tin. Tun anina, athi lou itan tin, ahing in nang iding nati ding ham. Hiche ahile, hijong hi nungah gollhang ho kikah chungchang thu kiseina ahin. Hiche ahile, nungah deitel, ahilouva le gollhang deitel ho, ji nei thei mong mong lou, kulden ta ho. Akulden ho, hiche nang dei ho chu athi la, athi ho la uigam tauvin tin, ahile tua hing nalai ho, nang kivet lou hela, nungah khangthah, khangdong chat chat ho nadei. Atua hing hon nang ipi ding nati diu ham. Nang ling kibahpi ho la mi thi gam ta a, tina a khu deitel ho, nungah deitel ho la gollhang deitel ho kiseina ahi na. Nang ling kibahpi ho la thi gam uvin tin, uigam tauvin tin. Tua hing nalai khangthah ho in nang ahan, nang hiche akum tam ta chu kon ipi ding nati ding ham tina khu. Nungah kul ho le gollhang kul ho, housetna thuchang ahi.